كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, ламаз ийцар куьцах лаьцна кхидӀа. عن أنس رضي الله عنه قال، Анаса баха: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الظفر، الظفر аьлла ду, الظفر аьлла ду, لم يصبه الماء. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа стаг гира. Цунна кога тӀехь хи кхачаза меттиг йиснера цо, ламаз эцна схьавеана и стаг. Эцу кога тӀехь хи кхачаза меттиг яра цунна вай мӀара санна. МӀарал иштта меттиг яра цунна кога тӀехь хи кхачаза екъа. فقال، Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ارجع فأحسن وضوءك. Юха гӀо, юха верза, хьайн ламаз дика эца, аьлла. Дика хьайн ламаз эца, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И дуьххьара хьадис ду вай, цунах лаьцна дуьйцур ду вай ахькамаш. وعنه، иштта Анас бин Малика дийцина, قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа мудца, цхьана канца ламаз оьцура, аьлла. Цхьа мудда иза примерно 600 грамм я 700 миллилитр иштта ду-кх иза. Цунца хи ламаз оьцуш хиллера, аьлла. Иза уггар дукха деанарг ду Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар цо дукха лелийна долу хи ламаз оьцучу хенахь. ويغتسل بالصاع إلى خمسة أمداد. Луьйчу хенахь цхьа соӀ, цхьа сахьа, тӀаккха пхиъ кане кхаччалц, пхиъ муддан кхаччалц леладора цо. Цхьа соӀ иза литрашца дуьстича современный, Ӏелим наха тайп-тайпана олу, цхьа 3 литр хила а тарло боху, тӀаккха 2 литр 700 миллилитр олу иза, оццул хила а тарло олу. Ӏала кулли хьал, кӀезиг ду-кх, 3 литр, мел ду-кх вай аьлча, 3 литр хи лелош хиллера Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз оьцучу хенахь. ХӀара хьадис хӀинца цо даладар, чӀогӀа хаза далийна Ибн Хьаджарс хӀара хьадис. Эцу стага ламаз оьцучу хенахь, дуьххьара долчу хьадисехь элира-кх, цунна меттиг, ламазе, иза, кога тӀехь цхьа мӀарал меттиг йиснера цунна, хи ца кхочуш, аьлла. Юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стаге ламаз эца элира. Цул тӀаьхьа хӀара хьадис далийна цо, Элчано, Ӏалайхиссалам, хи кӀезиг леладора, аьлла. Ибн Хьаджарс бохуш санна вайга, ахь меженаш йила ма-еззара юьлучу хенахь дукха хи дитта деза бохург дац хьуна иза. Мелхо а, ахь кӀезиг хи лелийча а, ахь кхоччуш хаза куьг хьокхуша, и хи кхачийчхьана кхочуш ду хьуна меженаш тӀе бохург санна, иштта сразу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀезиг хи лелош хилар схьадалийна цо. Иштта Ӏумарс баха, радияллаху Ӏанху, Элчано элира, аьлла: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء. Шух цхьа а ма вац ламаз оьцун долуш, тӀаккха эца ма-деззара кхоччуш массо а меже йила а юьлуш цо эцахь, цул тӀаьхьа цо ала а алахь: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла деш шена Ӏибадат дан хьакъ волуш цхьа а Дела ца хилар, АллахӀ воцург цхьаъ ву иза, шен цхьа а декъашхо воцуш. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу АллахӀан лай а, цуьнан элча а хиларца. Цо иштта и аьлча ламаз дина, эцна ваьллачул тӀаьхьа, цо аьлча: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Цо и алахь, إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية. أبواب الجنة الثمانية. Ялсамани бархӀе неӀ схьайоьллур ю цунна къематдийнахь. يدخل من أيها شاء, шена луъучехула эцу ворхӀ неӀах муьлхха а неӀарх ялсамани чу гӀур ву иза. Муслима схьаделлера хьадис. Тирмизис кхин тӀедалийна хӀара доӀангахь цо хӀара тӀетохахь аьлла: اللهم اجعلني من التوابين, я АллахӀ, ве ахь со тоба дечарах, дукха тоба дечарах. واجعلني من المتطهرين, ве ахь со тӀехулара, чухулара цӀена волчарах, цӀано ечарах. Так, хӀокху хьадисехь долуш долу ахькамаш, дуьххьара долуш долу хьадис, цунах долу ахькамаш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг гира шен ламаз эцна ваьлча, тӀаккха меженашка кхача ма-деззийтара хи цо ца кхачийтина. Цхьайолу меттиг екъа яра цунна, кога тӀехь йокъалла яра цунна, цхьа мӀара хиллал, цхьа кӀезиг меттиг яра иза, хӀетте а цо била важиб болуш болу ког, фард болуш болу кога тӀехь хи кхачаза оццул жима меттиг йиснера. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «Вале, дӀа а гӀой, хьайн ламаз эца», — аьлла. Кхо гой, хӀокху хьадисо гойту вайна ламаз оьцучу хенахь, массо а метта хи кхочуьйтуш, чулоцуьйтуш и меже эцу хица йила езаш хилар. Цхьа а меттиг эцу куьйга тӀехь хуьлийла, и кога тӀехь хуьлийла, и юьхь тӀехь хуьлийла, иза хи ца кхочуш йита мегар дац, фард йила езаш йолу меженаш. ТӀаккха нагахь санна цунна и иштта йиссахь, тӀаккха ламаз юха эца деза цо. Ламаз юха эца деза цо, цхьаболу Ӏелам наха и меттиг йиллачхьана кхачам бу аьлларш бу. ТӀаккха и ламаз юха эца деза аьлларш бу, цхьацца кхечу риваяташна тӀе а тевжина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз юха эца, ламаз юха де аьлла деана хьадис долан дела. Ӏала кулли хьал, гӀолехь дерг бусулба стагана хилаф юкъара ара волуш ламаз эцар, керла шен ламаз эцар ду. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисвеш ду вай, юкъа хан ца йолуьйтуш, эцу меженашна йила езаш хилар, ламаз оьцучу хенахь юкъа хан ялийта мегаш ца хилар. ТӀаккха Ӏелам нахана юкъахь разногласи ю иза, юкъа мувала, и важиб ду, и фард ду иза, и суннат ду иза аьлла. И тӀаккха иза важиб ду вай аьлча Ӏелам нахана тӀетевжина ду вай, юкъа хан ялийта мегар дац, ламаз оьцучу хенахь меженаш йиллича, царна юкъахь хан ялийта мегар дац. Масалан, пхьарс билехь, цхьа пхьарс била а биллина, юха хьайн телефон эцна, хьайн къамел деш Ӏаш ву-кх хьо, хьо къамел деш Ӏаш, ахь биллина болу пхьарс бакъбелехь, тӀаккха цхьа ши-кхо минот дӀаели цу юкъа хьо Ӏаш, масалан, хьайн ламаз, кхидӀа ламаз эцар хьайн дӀа ца дохуьйтуш, къамелаш деш Ӏаш ву. Юхане хьайн ламаз юха эца деза. ХӀунда аьлча и мувала, юкъа хан ца ялийтар меженаш юкъахь, лахь лар ца йина дела, и лар яр важиб долан дела. ХӀокху хьадисо гойту вайна иза, цу стаго шен и меттиг ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа цунна меттиг йиссина екъа кога тӀехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга ламаз дика эца аьлла цуьнга. Юхане ламаз эца аьлла цуьнга. Цундела юкъа хан ялийта мегар дац. Ӏелам нах баха, нагахь санна юкъа барамехь цхьа хенан хӀоттам балахь, масалан, дика погода ю-кх вай, дӀа дукха шийла а яц, дукха йовха а яц, цхьа гӀехь йолчу погодехь ахь цхьа меже йиллича, и екъа яллий ахь важа меже юьлий, мегаш ду иза. Амма хьо екъа яллалц Ӏай, тӀаккха юха эца деза иза. А нагахь санна дукха шийла йолуш, я дукха йовха йолуш сиха екъа еллехь, эццехь хӀума а дац. ХӀунда аьлча йовхачу хенахь екъалуш хуьлу иза, йилла а ялале меже. Амма юкъа барамехь йолчу погодехь, масалан, цхьа меже йиллича вай, важа меже йиллалц вай йитича екъалуш мел хан яра цига? Ну, цхьа 2 минот хилийта, я 3 минот хилийта. Оццул хан яллалц стаг Ӏахь, масалан, цхьа меже шен екъа яллалц важа меже йилла ца юьлуш, тӀаккха юха эца деза баха цо, хӀунда аьлча и юкъа хан ца ялийтар бохуш долу хӀума лар ца динан дела цо. Цундела юкъа хан ца йолуьйтуш, Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хан йолуьйтуш ца хилла ша ламаз оьцучу хенахь. Цхьа меже йиллича важа меже тӀаьххье юьлуш хилла цо, юкъа хан ца йолуьйтуш. Иза лардан дезаш ду. Иза лардан дезаш ду. Амма нагахь санна, цхьацца Ӏелам наха аьлла, Ибн Таймияс ражихь толийнарг ду иза, Малики мазхабехь ду иза, нагахь санна стаг шен цхьа хало йолуш, цхьа бехказло йолуш цунна йиснарг, меже екъа елла цунна иза, тӀаккха хӀумма а дац боху, цхьа бехказло йолуш. Ламаз эцаран белхашехь цхьа бехказло йолуш цунна и далахь. Масалан, хьадогӀуш хи ду, и хи хьаэца хала ду-кх хьо, масалан, чу вахьтаьӀаш цхьана хӀуманна чуьра хьаэца дезаш ду иза. Я, масалан, кран тӀера хьадогӀуш чӀогӀа гӀийла догӀуш ду и хи. Муьлхха а цхьа иштта моменташ нисъелчи, иштта хӀуманаш нисделчи, эцу хьолехь, масалан, цхьа меже йиллехь, я хьо хи эца чу таьӀаш, масалан, и хи хьаэца хала долуш хьо иштта хан елира-кх, масалан, меже екъа елира-кх хьан, иштта хьолехь хӀумма а дац баха, хӀунда аьлча цхьа бехказло йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха ламаз эцарца доьзна хӀума а ду иза. ТӀаккха иштта эцу хьадисо гойту вайна и ахькамаш. ТӀаккха шолгӀа долчу хьадисо гойту вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хи чӀогӀа кӀезиг лелош хилар. Вай меженаш йила ма-еззара йила еза бохуш дерг и дац, цу тӀе инзаре ведаршкахь хи дитта еза бохург дац. Иза жима хи лелийча а кхочуш ду иза. Ахьа коьртаниг лардеш, нийса ахь ламаз эцчхьана. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа мудда лелош хилла, уггар дукха 700 миллилитр хуьлу иза, оццул хи лелош хилла, цу литр кхочуш ца хилла. Тахана вайна цхьа ведаршкахь, гӀуманашкахь хи деза, масалан, уггар хьалха суна. Цундела и хи леладар, и кӀезиг леладар, и массо а меже тӀе хи а кхочуьйтуш, иза суннатехь дерг ду, исраф ца дар. Исраф дар иза дика дац. Ткъа иштта Элчано, Ӏалайхиссалам, луьйчу хенахь а то же самое. Луьйчу хенахь а чӀогӀа кӀезиг хи лелош хилла цо. Цхьа сохьа лелош хилла цо. 3 литр я 3 литр жимма сов. Кхин дукха лелош ца хилла цо. Иштта, кхоалгӀа долчу хьадисехь болу пайда, и стаг ламаз дина ваьлча, цо и доӀа дича. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين, аьлча. Цо и доӀа дича, АллахӀ Дала цунна муьлхха а ялсаманин неӀархула чувохуьйтур ву иза. БархӀ неӀ ю ялсаманин. Иза бархӀе неӀехула, муьлхха а иза неӀарехула чувохуьйтур ву иза АллахӀ Дала. Цунна лууш йолу. ТӀаккха ялсаманин неӀарш ю. Уьш, тӀаккха АллахӀ Дала хьахийна жоьжахати неӀарш ю, бархӀ неӀ ю, ялсамани, то есть жоьжахати ворхӀ неӀ ю, ялсамани бархӀ неӀ ю. ТӀаккха хьадисашкахь, хӀокху хьадисо тӀенисдо вай ялсамани бархӀ неӀ хилар. ТӀаккха ламаз деш болчарна неӀ ю, джихӀад деш болчарна, сагӀа луш болчарна, марханаш кхобучарна. Шен луъучухула АллахӀ Дала чувохуьйтур ву и стаг неӀарехула. Цо гойту вайна эцу ламаз эцаран дозалла. Мел деза хӀума ду иза, вай тахана оццул тидам ца беш долу. Ялсамане вахар бахьанах бахьана ду-кх иза ламаз эца ма-дезза, ламаз эцна хӀара доӀа цо дича. Иштта цо гойту вайна эцу доӀа, ламаз эцна девлча и доӀа догӀуш хилар цунна, цхьаьна догӀуш хилар и ламаз эцар царна цунна хьикмат. ТӀехлор цӀано йина ваьлла хьо, цул тӀаьхьа хьайн чухло йолу цӀано йо-кх ахь. Иза ширках, керстаналлах, хьайн дог хьацӀандеш, ихлас цани дог хьайн дузуш. Ас тоьшалла до, Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар, АллахӀ воцург аьлла. АллахӀ цхьаъ варца хьайн дог хьацӀандеш ду-кх ахь. Ас тоьшалла до Мухьаммад цунна лай, элча а хиларца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ, тоба дечарах ве ахь со, цӀано ечарах ве ахь со, аьлла. ТӀаккха кхин цхьа доӀа а ду деана цу хьокъехь. Ламаз эцна ваьлча деш хилира аьлла. Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана дац иза, делахь а сахьабигара деана ду иза. Элчан сахьаби, цуьнгара деана ду иза. ТӀаккха элчан сахьабигара деанарг, цо цхьа ял хьахош и делахь, я цхьа къайлаха долу гӀайбиятех дуьйцуш долу хӀума делахь, цунах хьукмул марфуӀ ду, элчано аьлча санна ду иза. ТӀаккха Абу СаӀид ал-Худрис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хӀара асар Ибн Аби Шайбас хьаелла Мусаннаф олуш долчу жайни чохь, иштта Ӏабдурраззакъ, иштта Насаис. ТӀаккха цо боху: «من قال إذا فرغ من وضوئه», ша ламаз эцна ваьлча, стага алахь: «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». Цо и алахь, «ختمت بخاتم». То есть и цо аьлла долу дош цунна тӀе мухӀар таӀор ду, «ثم رفعت تحت العرش», цул тӀаьхьа Ӏарш кӀел хьалахьур ду иза. «فلم تكسر إلى يوم القيامة». То есть и тӀетаӀийна долу мухӀар кагдийр доцуш, даима къематде даллалц цо и дина долу тоьшалла лаьттар ду цунна. Цундела хӀара доӀа а деза ду: «سبحانك اللهم وبحمدك», аьлла. «أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك», алар. Ибн Хьаджарс бо, хӀара Абу СаӀид ал-Худригара схьаделла долу хьадис: «فلا شك ولا ريب في صحته». Цхьа а шеко яц хьуна иза достоверный хиларгахь. Цундела цхьа ял хуьлуш долу хӀума Абу СаӀид ал-Худрис, сахьабичо, шеггара дуьйца йиш яц иза, элчангара цунна хезна ца хилча. Цундела хӀара доӀа дар деза ду. Вай дийцина долу: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين аьллачул тӀаьхьа: أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك аьлла. Цо хӀара доӀа дар. То есть: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك аьлла. ХӀара доӀа дар деза ду. Цундела и шиъ доӀа дойла цо. Иштта ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа миск хьакхар, иза деана ду вай, сахьабашкара деана иза. Язид бин Абу Ӏубайдас бах, Саламат бин АкваӀ, АллахӀ реза хуьлийла цунна: كان إذا توضأ يأخذ بالمسك فيديفه في يده ثم يمسح بلحيته. Саламат бин АкваӀ, элчан сахьаби, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ша ламаз эцна ваьлча, миск хьаоьций куьйга тӀе хьокхара цо, цул тӀаьхьа шен юьхь тӀе, куьйгаца дика дӀасахьокхий, цул тӀаьхьа шен маж тӀе хьокхара цо и миск. ХӀара асар Табранис МуӀжамул Кабир олуш долчу жайни чохь схьаелла. Так, цундела иза иштта миск хьакхар, иза салафчийн некъах ду, ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.